Hello, a chàirdean, agus fàilte gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluiche beagan Back 4 Blood, geama ùr a tha dìreach air nochdadh. Bho chuid de na daoine a rinn Left 4 Dead, aon de na geamaichean as fheàrr leam. Agus, aye, chì sibh na tha Back 4 Blood mu dheidhinn. Ach, aye, tha e math a bhith air ais. Is mi a' smaointinn dìreach gun cluich sinn nar n-aonar. Yeah, nach e really puing a' gheama a tha sin. Ach tha mi dìreach, chan eil mi airson sìon a dhol ceàrr air an eadar-lìon. So, tòisichidh sinn ruith ùr, mar gum biodh. Dìreach aig an fhìor thoiseach. Agus chì sinn mar a thèid dhuinn. Ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math, agus gu bheil sibh a' dèanamh fiughair ri Oidhche Shamhna. Agus, aye, 's e geama gu math iomchaidh a th' ann airson an àm seo den bhliadhna a tha Back 4 Blood. Walker? Chris? It's good to see you. Chris? Mom. Long time no see. I was beginning to think you weren't coming. No more freebies, Ren. You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips. Yeah, I'm done playing soldiers for him. You should be too. Come on, Chris. Look, don't tell me you're still falling for his BS. Especially after what happened to Jason. Don't bring my son into this. Look, you know how I feel about Phillips, but he's right about one thing. This is a war. The general's just clinging to the glory days. There's no chief left to hail to. Nor that I'd want to. Look, I get it. No, you don't. Okay, we're surviving here. Rebuilding. Surviving's not enough. We've got to fight. Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers? Hmm? So seo agaibh Back 4 Blood. Back 4 Blood. God, I love Mondays. No shit. Hey, I got this. On second thought. Damn it, man. Through here! Welcome to the team. So seo agaibh Back 4 Blood, geama far am bi sibh a' feuchainn ri maireachdainn beò an aghaidh nan zombie. Tha mi fhìn a' dol a chluich mar Holly, a chunnaic sinn sa Let's go kick some ass. sa cutscene a bha sin. Oir is fìor thoil leam, tha bata aice, agus tha e air leth spòrsail a bhith a' cluich leis a' bhata. Nis, seo far a bheil e caran eadar-dhealaichte bho cuid de gheamaichean eile den leithid. Tha deck chairtean agad, agus bidh thu a' taghadh diofar chairtean airson diofar levels mar gum biodh, agus bidh iad a' toirt buaidh air a' character agad. So, is toil leamsa fear a tha seo, kills while at critical health, recover one health, oir tric, chan eil mi uabhasach math air a' gheama seo, agus tric chan eil mòran health air fhàgail agam. So, mar sin, nì sinn sin. Ach chì sibh gur e bots a th' annta, oir tha mi a' dèanamh solo campaign, ach 's e really cridhe a' gheama a bhith ga chluich le caraidean, mas urrainn dhuibh. Sin far a bheil e caran as fheàrr. What the fuck are we gonna do? They're everywhere. Yeah. Bha mi an dùil gun do chuir mi air a' profanity filter. Ach dh'fhaodte gu bheil sin dìreach airson daoine eile a' bruidhinn air loidhne. Home sounds so good Okay, right now. Well. Seo sinn. Is toil leam fhèin a bhith a' cluich Holly rud beag mar gur i Harley Quinn. So, an rud a tha thu a' feuchainn ri dhèanamh, tha thu a' tòiseachadh ann an seòmar mar seo, safe room, seòmar sàbhailte, agus tha thu a' feuchainn ri faighinn dhan ath seòmar sàbhailte. Cho sìmplidh sin. Ach, dèan an... Another day, another dice with death. Bidh rudan a' dol ceàrr. Mar a bhiodh dùil. Make room! Smoosh! Agus tha an t-uabhas loidhnichean aca mar sin. Bidh iad a' cantainn rudan èibhinn agus àraid agus brònach. Do we have a plan? Or are we, you know, winging it as usual? Agus fhad 's a tha thu a' dol, gheibh thu lorg air bogsaichean mar seo, agus tric tha rudan ann as urrainn dhut caran a chur air a' ghunna agad. So a-nis tha laser sight aig a' shotgun agam. Cha chreid mi gum bi feum agam air sin. Chan ann tric a bhios tu a' cleachdadh shotgun mar sin. Cuideachd tha airgead ri lorg agus eadar an level 's urrainn dhut rudan a cheannach airson an ath level a dhèanamh nas fhasa. Agus sin really cridhe a' gheama. Oh. Gabhaidh mise sin. Tha e car dorcha dhòmhsa. So dh'fhaodte gun cuir mi brightness up. Effects. Motion blur, chan eil mise ag iarraidh motion blur idir. Okay, right now. Leis sin. Sin beagan nas fheàrr, sin gu bheil rudan fhaicinn a-nis. Woo! 10 points for me! So, who's keeping score? Whoa. So, tha zombian mòra ann cuideachd, mar an Exploder, mar a chunnaic sibh. Agus leis an Exploder, mar a bhiodh dùil, uaireannan bidh iad a' dèanamh sin, a' sprèidheadh. Tha corra zombie eadar-dhealaichte. A' mhòr-chuid dhiubh, 's ann dìreach mar zombie àbhaisteach a th' annta, ach fear eile suas an sin, sin Stinger. Agus 's urrainn dhaibhsan a bhith caran, chan eil cuimhne agam air an fhacal Gàidhlig airson spit. Ucht, sin gan, yeah, no, chan eil cuimhne agam. It's like the Chile a th' agam, tha mi cinnteach. All over again. Come on. We need to keep moving. The collapse, sin. Okay, 's gabhaidh sinn beagan ammo. Nì sinn cinnteach na h-ammo sin. Nis, 's urrainn dhomh razor wire a tha seo a chur a-null an seo. Is bidh sin feumail, oir tha mi an ìre mhath cinnteach nuair a chuireas mi sìos. Uf, uf. Aye, fear àrd. Ball boy. Seo, bhobh. Pay more attention to where I point this thing. Aye, cha chreid mi gu bheil, oops, no, chan eil mi ag iarraidh sin. Gu bheil, There has to be a way through. Razor wire eile ann, so nì sin. Gabhaidh mi seo a-rithist. Nis, tha iad a' tighinn. Oh, oh. Agus seo an Horde, mar gum biodh. Bidh diofar rudan a' toirt aire a' Horde thugad, mar gum biodh. Aye. Seo mar a bhios Holly a' cluich, tha na caractaran a' cluich ann an dòigh eadar-dhealaichte, caran a rèir na sgilean aca. Ò, tha, gabhaidh mise sin. So le Holly, bidh thu a' cleachdadh am bata agad, agus nuair a bhios tu a' marbhadh zombie leis a' bhata, gheibh thu beagan spionnadh air ais. Cuid de na caractaran eile, tha sgilean eile aca. Tha caractar ann a tha uabhasach math air leigheas a thoirt gu daoine eile, agus rudan mar sin. So. Sin. Nis tha Exploder faisg air làimh. An t-aon dìreach dol a ghabhail pill. Bheil sìon sìos an sin? Chan eil fhios agam. B'fhéidir gun deach mi a slighe ceàrr. B'fhéidir nach deach. Seo sinn. Okay. Tha e caran doirbh fhaicinn. Chan eil fhios an e dìreach am monitor agam no a bheil e mar sin dhuibhse. Ach tha e doirbh. Sin sin. Agus gabhaidh sinn beagan slàinteis. Dè eile a th' agam a-rithist? Shotgun ammo, sin a dhìth oirnn an-còmhnaidh. Nis. Duine sam bith mun cuairt. Chan eil shotguns uabhasach feumail airson daoine a tha faisg air làimh. Right, sin dol a dh'fheuchainn ri bhith luath. Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped. Hold on. We're here. Oh, thank God. We thought we were the only ones left. We could really use some assistance. We're pinned down in the old... Fuck. Jesus, where did they all come from? See that? Come on, move it! Hey. Tall boy! Oh, oh. Out of the park! Agus seo mar as àbhaist. Cover me! Nis, nuair a bhios tu a' cluiche le ceathrar daoine fìor, mar gum biodh, an àite bots, tha agad ri feitheamh gus an tig a h-uile duine a-steach dhan seòmar shàbhailte, agus mar sin tha e rud beag nas duilghe, oir dh'fhaodte gu bheil cuideigin air an cuairteachadh le na zombies agus rud mar sin. Ach tha e fada nas sìmplidh nuair a tha thu a' cluiche dìreach leat fhèin. Ach chan eil na bots uabhasach glic. Sin rud a tha doirbh. Ach aye, so a-nis tha beagan airgid againn, so 's urrainn dhuinn rudan a cheannach, agus ged ammo, agus pàirtean airson gunnaichean, agus pilichean, gus am faigh sinn nas fheàrr nuair a thèid rudan ceàrr. Just get what you need and get out. Ach, tighinn a-mach. Seo. Save ammo, use a hammer. But seriously, if you can conserve ammo, do it. Most stragglers are easy enough to take out without resorting to nasty bullets. Blasting bullets. Wasting bullets. Sin e. Let's do this. Well, tha mise a' leantainn is gu comhairle sin. Nis, Tha na h-eòin a tha seo, bidh iadsan a' toirt air an Horde nochdadh. So tha sinn a' feuchainn gun a bhith a' dol ro fhaisg air a leithid. Aye, tha e uabhasach fhèin doirbh dhòmhsa. Chan eil mi really a' faicinn mòran. Oh, oh. An aire, an aire, an aire. Okay, well. Okay. Cumaidh sinn oirnn. Not feeling this. Okay. Ah. Agus uaireannan, bidh boss air choreigin ann. Nis, cha chreid mi gun dèan am baseball bat agam mòran an aghaidh an rud a tha sin. Yeah. Cover me. Reloading. Walker's down. Oh, bhobh. Nis, nuair a tha character sìos mar gum biodh, tha sin a' ciallachadh gu bheil iad a' bàsachadh. Chan eil iad marbh fhathast, tha cothrom agad an cuideachadh. Here, got your back. Ach an uair sin tha thu fhèin tric ann an cunnart. Fhios agad? Agus 's e video game a th' ann, so tha weak points aige mar gum biodh. Above. Ioc. Tha mi airson na pilichean sin a dhèanamh, a chleachdadh, fiù 's. Right, tha sinn ris an deireadh seo a thoirt air falbh bho Walker, gus an tèid againn air. 'S ann a Àbhaireach. Sin math. Yeah, dh'fhaodte gun caill sinn Walker. Anyhow, nì sin ro mhath, ach chan eil mi a' faireachdainn ro dhona leis gur e boss a th' ann. Whatever happened to just kicking somebody in the nuts? Deagh cheist, tha. Yeah, tha. Right, càit a bheil Walker? Oh, bhobh. Okay, tha Walker air ais, so 's math sin. Thank you, soldier. Hey. Sorry. That Cumaidh sinn oirnn. Smarts, right? I thought they were dying out. Doesn't matter right now. Let's concentrate on getting back to Port Hope. Okay, tha rudeigin ann an sin. Yeah, Stinger. Ma tha sibh a' smaointinn, well, carson as e Stinger an t-ainm a th' air an rud sin. Nis tha mise sìos, is mi a dhìth air taic. Hang in there, Holly. Is ma tha sibh a' smaointinn, carson as e Stinger ainm an rud a tha sin an àite is gu Spitter, leis gur e sin na bhios iad a' dèanamh. Well, ann an Left 4 Dead, 's e Spitter ainm a' chreutair a tha siud. Agus tha mi a' creidsinn gur e, tha an geama seo a dhèanamh le companaidh eadar-dhealaichte, is mar sin, ach gur e ainmean eadar-dhealaichte a th' ann airson a h-uile rud. So, chan eil e really a' dèanamh ciall ach, ooh. Sin, tha mi a' creidsinn gur sin as adhbhar. This door is alarmed. Okay. What was that? Horde a' tighinn. So, tric, nuair a bhios iad a' tighinn, tha e math a bhith ann an àiteigin a tha soirbh a bhith dìon agus le do chùl ri balla. Mar sin. You okay? Whoa, whoa. Ach, seo. Just the excitement. That's all. Nis, dè tha an cuairt? Well, toolkit an seo. Tha iadsan fhèin feumail. Is an dòchas gun fhaic sibh ciamar a dh'aithghearr. Ach first aid cabinet suas an seo cuideachd. First aid cabinet. Cover me! Reloading! That's my workout for the day. Okay, chan eil gin aca dol a chleachdadh sin, ach fosglaidh mi am bogsa a tha seo, is chì sinn na th' ann a bhroinn. Ciamar a tha sibh? Ma tha sibh a' bruidhinn, chan eil e air nochdadh fhathast, ach seallaidh mi air a' chat a dh'aithghearr. Dè th' ann a sheo? Oh boy, bit hard. Oof. Balach àrd gu teicnigeach. Something's over there. Nis. So seo as urrainn dhut dèanamh leis toolkit. 'S urrainn dhut dorsan mar seo fhosgladh, is tric tha deagh rudan nam broinn. Mar tha, gheibh mise sin. Cuiridh mi sin air a' ghunna agam. Dè eile, rubber, is beagan health. Just give me a minute. Gheibh mi sin. Mine now. Agus tha first aid kit. Oh, first aid cabinet. So, 's urrainn dhut an fheadhainn eile sin a ghlacadh. Ach chan eil na bots dol a ghlacadh. Aidh, tha mi dìreach dol a choimhead a bheil an chat ag obair gu ceart. Coltas gu bheil. Cool. Okay. Nì mi sin oirnn, yeah. Cool. Oh, a Bhanjo. Okay, feumaidh. Agus tric bidh gunnaichean eile a' bruidhinn rudan mar seo. No beagan ammo, mar a chunnaic sinn. Oof. Okay. Ach chan eil mi really a' sireadh rud sam bith eile. So. No way through. Tha tuilleadh fuaim an sin. Ah, sin sin. Trobhad ma-thà, a chàirdean. Let's kick ass. This place feels like pineapple on pizza. Just plain wrong. Is toil leamsa pineapple air pizza. Just point where you think. Okay? Ioc. Nis, 's urrainn dhuinn dìreach ruith seachad air an rud a tha sin. Ach tha mi airson cur às. An seo. Agus Just a little further. Okay. Now you're gonna die! Tha e a' cur nam chuimhne an Rancor bho Star Wars. Sin sin. Sgoinneil fhèin. Oh, oh. Okay. Trobhad, a chàirdean. Polly, take care of that. Don't want to get infected. Gotta slap a patch on this. Patching myself up. Okay. Sinn a' dol a dh'fheuchainn ri ruith seachad air a' mhòr-chuid aca an seo. Uill, cuideachd nach urrainn dhuinn. Okay, gabhaidh mise sin. Just give me a minute. Agus ruithidh sinn. Hello, little bear. Ciamar a tha sibh? Tha mi ceart gu leòr. Aye, tha. Need to take care of that wound, Evangelo. Back 4 Blood air a bhith a' còrdadh rium gu mòr. Oh. Seo, tha mi a' smaointinn. Agus is We're still alive! I can't believe we're still fucking alive! Aye, ceart gu leòr, dìreach air a bhith a' cluich seo, is a' cluich Slay the Spire air a' Switch cuideachd, mholainn sin gu mòr. Agus a' faighinn, fhios agad, a-steach dhan, fhios agad, dòigh-inntinn airson oidhche Shamhna, mar gum biodh, tha na leannain agam, tha iad a' dol a bhith Harley Quinn, agus tha mise a' dol a bhith Poison Ivy. So, tha mi a' dèanamh fiughair ris sin. Ach ciamar a tha sibh fhèin? Aye, cumaidh sinn oirnn leis a seo. Sinn aig leth a thìde às dèidh a seachd, so tha mi a' smaointinn gun cluich sinn gu 8, chì sinn dè cho fada 's a gheibh sinn. Dè cho. This is General Phillips, commanding officer at the Free Settlement of Fort Hope. If you can make your way to Finleyville, do it. But do it fast. We need to stop Ridden access across the Kanawha River ASAP. That means taking out George Washington Bridge. We cannot wait for those caught on the other side. Hope One out. Ah, gu math, tapadh leibh. Math sin a chluinntinn. Dè a gheibh sinn? Uill, gheibh sinn seo airson beagan health. Seo airson stad a chur air daoine agus, oh, mearachd a bha sin. Agus seo airson faighinn a-mach de cuid de na rudan as urrainn dol ceàrr. Is gabhaidh sinn dol. Seall an doras, seo sinn. Bha mi a' dol a dh'fheuchainn ri ruith, mar 's e speedrun, air an dùbhlan airson an level a tha seo. So, tha 12 mhionaid againn. So, chì sinn na 's urrainn dhuinn dèanamh leis a sin. Another day, another dice with death. Ooh. Back off! Ruith seachad orra. Oh, oh, Exploder. Ach, seo. I don't know if anyone can hear me. Oh, oh. Tha horde a' tighinn, tha iad a' tighinn. Tha mi dìreach a' cumail orm a' ruith. No survivors. Chan fhaod thu, chan eil mi a' cantainn chan urrainn, chan fhaod thu cluiche mar seo ma tha thu a' cluiche le daoine fìor. Dìreach le bots, tha seo ceart gu leòr. Ach tha e cho fèineil le daoine eile seo a dhèanamh. Still in one piece? Agus dìreach amaideach. Ach o chionn ann an dòigh, 's ann mar seo tha còir an geama a chluich. O, uill, chan ann buileach mar seo, ach chan eil còir, fhios agad, a bhith stad agus a' toirt a-mach a h-uile zombie. O chionn 's e pàirt den bheachd gu bheil thu ga dhèanamh gu luath agus a' feuchainn ri faighinn seachad air daoine, gun caran an ammo agad uile a chosg agus le dòighean glic faighinn mun cuairt a' mhapa a lorg. Okay. Rinn mi sin. They're not kidding around, are they? Okay. Chat. Balach àrd. Tha seo leat. Balach àrd eile. Oh, wow. Agus balach àrd eile. Ach am balach sin rud beag eadar-dhealaichte, 's e Crusher a th' ann. Rud beag Yeah, locker is pinned, can't really. Well, dìreach an locker a chur a dh'aithghearr. Chan fheum sinn a ruith. Thuige. Oh, oh. Oh, balach àrd eile. Agus exploder an sin. Okay. Sin nas fheàrr. Agus sin againn a-nis, dol suas dhan taobh ud. Used to be a safe house in there. Coming to the city. Sgoinneil. A-nis tha 9 mionaidean air fhàgail againn. Come on, move it! Remember vacations? I miss vacations. Ah, tha mi a' cluinntinn sin, Holly. Tha mi a' tuigsinn. Mach à seo leinn, mach à seo leinn. Mach à, mach à, mach à, mach à, mach à seo leinn. Sin an safe room. A-steach leinn agus dùinidh sinn an doras. Mar a thuirt mi, na cluich mar sin idir, ma tha thu a' cluiche le daoine fìor, ach nuair a tha thu a' cluiche nad aonar, tha sin ceart gu leòr. Caran a bhith a' ruith seachad air rudan. A-nis, pàirt mu dheireadh den a' phàirt a tha seo. Agus bidh cothrom againn cairt eile a ghabhail. Agus dè ghabhas sinn? Uill, tha mi a' smaointinn gu bheil stamina a dhìth. Bidh tu a' cleachdadh stamina is tu a' ruith ach cuideachd is tu a' cleachdadh hatchet. So, dè tha sinn ag iarraidh? Uill, chan eil really sìon a dhìth. Ach tha sinn a' dol a dh'fheuchainn ri faighinn thairis air an drochaid dìreach mus spreadh iad. Oh, this should be no problem. Well, anyone got any better ideas? Thought not. So what say we get our sweet little patooties across that river? Rover 2, team en route to blow George Washington Bridge. We cannot delay. Do you copy? Let's do this. Hey. Uh-oh. Good thing I wore my running shoes today. Hey. Ah, sin fhathast a' dol. Oh, agus bhàsaich mi. Nuair a tha thu a' cluiche nad aonar, 's urrainn dhut tilleadh dhan a' gheama ann an cruth aon de na bots. Ach tha mi an-còmhnaidh, bidh mi a' bàsachadh an sin, oir bidh mi a' dìochuimhneachadh ma thuiteas tu dhan uisge, bidh thu a' bàsachadh. Ach tillidh thu àiteachan eile air a' mhapa. Ach a-nis tha mi a' cluiche mar an fhear seo, is chan ann mar, oh, tha mi mar Holly a-rithist. Sgoinneil. Right. Bha an sgioba agus an sgiobair a' cur fàilte air bòrd an aiseig. Chan eil cuimhne agam air ainm an aiseig. It's the gheama seo? Anns a' gheama seo. Ioc. Tha mi ann againn. And just to be clear, this time I mean the seat, not the weapon. Sgoinneil fhèin. Gather the team. Càit a bheil a h-uile duine eile? Tha iad a' tighinn. Sgoinneil. Just a little more time. Welcome to the party. Minigun an sin. Gabhaidh mise sin. We need to sink that ship and close the front. You up for the job? Let's do it. Need two of you to plant explosives on the boat. The rest of us will lay down covering fire. Watch out! Exploder! Okay, so tha againn ri bòmaichean a chur Sure, I'll go back. ri bhàta. Didn't get time to look around the first time. Ò, bha an t-uabhas. ann, nach eil? Càit a bheil? Okay. Is càit a bheil againn ri dhol? Sìos, sìos. Sìos, sìos a-rithist. Oh, oh. Spreadhar. Is mi a' smaointinn gu bheil againn ri dhol sìos a-rithist. Actually, oh, oh. Right. Mach às mo rathad. Stay in here. Agus seo a dhèanamh. Okay. Chan eil ach mionaid againn airson faighinn dheth a' bhàta seo. Uff. Tha mi an dòchas gu bheil cuimhne agam an slighe a thug a-steach. Oh. Càit a bheil na staidhrichean a' dol suas? Oh. Chan eil ùine gu leòr againn airson seo. Ioch. 'S dòcha nach dèan sinn a' chùis, a chàirdean. Oh, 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 oh. Right. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, neoni. Oh. Uill, fhuair dithis againn far a' bhàta. Ach bidh iad uile beò sa cutscene, so tha sin ceart gu leòr. Tha mi a' dol gu Dùn Dòchais. Ò, is caractaran eile a choinneachas. Shit. Ceac. Ò, cha toil leam na nàimhdean sin. 'S e Snitch an t-ainm a th' orra. Agus bidh iad ag èigheachd air, "Oh, Carly! Ah, mo ghaol oirre." Bidh iad ag èigheachd agus a' toirt aire a thoirt dhut mar gum biodh. Ort fiù 's. Peaches. Mar as trice bidh mi fhèin a' cluiche mar Carly. Feasgar math, Viper, ciamar a tha sibh? Get out of my house. Sin Phillips. 'S chuala sinn mu dheidhinn anns a' chiad level a tha sin. 'S ann airson Phillips a tha sinn ag obair. Tha mi ceart gu leòr, aye, chan eil mi really a' faireachdainn cho math sin, so dh'fhaodte gu bheil mi a' dol a stad ann am mionaid no dhà, dìreach air crìoch a chur air an section a tha seo. So dh'fhaodte gur e deagh àm stad a tha sin. Ach, aye. Bha e cumail a' dol. Back 4 Blood air a bhith a' còrdadh rium. Tha mi cuideachd air a bhith a' cluich mòran Slay the Spire. So sin air a bhith gu math spòrsail. Agus aye, yeah, dìreach cumail a' dol an seo, really. Yeah, dèanamh aig deagh ìre leis an thesis agam. Agus, yeah, chan eil mòran eile ri ràdh. Chunnaic mi Dune, Fortune Realm. So seo caran a' base, caran a' hub mar gum biodh, agus tha diofar rudan 's urrainn dhut dèanamh an seo. Mar cur ris na gunnaichean agad agus bruidhinn ri corra neach. Chan eil e cho, is ged, toinnte sin, chan eil e complicated no sìon. Ach seo far am bi thu eadar levelan. Agus an uair sin, well, dh'fhaodte nach stad mi buileach fhathast. Dh'fhaodte gun, duilich, 12. Dh'fhaodte gun dèan sinn, oir 's e sin, chluich mi beagan den campaign. Dh'fhaodte gun cluich sinn beagan Swarm. Nis, dè th' ann an Swarm, tha sibh a' smaoineachadh. Well, ann an Swarm, tha thu fhathast ann am buidhnean de cheathrar, ach tha thu a' cluich an aghaidh buidheann eile. Is ciamar a tha sin ag obair? Well, chì sibh. Ach fhad 's a tha sinn a' feitheamh airson sin. Aye, is ma tha ùidh aig duine sam bith ann a bhith a' cluich Back 4 Blood tro Ghàidhlig, leig fios, ma tha geama agaibh, tha e air Game Pass airson PC agus Xbox. Tha e cuideachd ri fhaotainn airson a' PlayStation. So, ma tha duine sam bith airson buidheann bheag Gàidhlig a chur còmhla airson a bhith a' dol an aghaidh nan zombie, dìreach leig fios, bhithinn fhèin gu math deònach dol an-sàs anns a leithid. Ach aye, mar a thuirt mi, 's e nàdar de sequel a th' ann gu Left 4 Dead 2 a th' ann. Agus tha sin gu math follaiseach tro bhith ga chluich, cuid de na beachdan agus rudan. Tha mi a' sgrìobhadh an tràchdas doctoral agam cuideachd agus a' dèanamh rannsachadh eile air Gàidhlig. Sgoinneil fhèin. Math sin a chluinntinn. Yeah, tha mi air dreach slàn den thesis doctoral agam a chur dhan an supervisor agam. So, tha mi dìreach a' feitheamh air na beachdan acasan fhaighinn air. So, tha e a' faireachdainn car neònach, oir chan eil really mòran ann air an urrainn dhomh obair an-dràsta. Tha mi dìreach caran a' feitheamh. Mar anns a' gheama seo, dìreach caran a' feitheamh. Ach tha fhios agam gum bi mi trang, agus tha sin car àraid mar fhaireachdainn. Ach tha mi an dòchas gu bheil cùisean a' dol gu math leibh leis an tràchdas doctoral agaibh agus leis an rannsachadh air a' Ghàidhlig cuideachd. Math sin a chluinntinn. Tha mi fhèin air a bhith a' dèanamh beagan sgrìobhaidh sa Ghàidhlig o chionn ghoirid. Chuir mi a-steach airson rud no dhà, agus tha mi an dòchas gun cluinn mi air ais san Dùbhlachd mun deidhinn. Agus, yeah, dìreach chì sinn, chì sinn na thachras. Chan eil sgath a dh'fhios agam. Aye, fhathast a' feitheamh air cluicheadairean a lorg. Huh, a bheil cùisean all right? A bheil sibh fhathast gam chluinntinn? Leig fios mas urrainn dhuibh mo chluinntinn, no mura urrainn dhuibh mo chluinntinn. Tha computer agam a' cantainn gun deach rudeigin ceàrr leis an streaming. Ach chan eil e ag innse dhomh dè. Rud a bhiodh cianail fhèin feumail. 'S urrainn dhuibh fios a leigeil. Right. Harley. Focus on the job at hand and we'll get along fine. Sighted. Agus tha mionaid againn son iad seo a thaghadh a-nis. Gabhaidh mi sin. Gabhaidh mi sin. Gabhaidh mi beagan health agus gabhaidh mi barrachd rudan airson sgioba. A-nis. 11 a th' againn. Okay, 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 okay. So seo Swarm. Tha sinn a' tòiseachadh mar na daoine, I suppose, na cleaners a th' aca sa gheama seo. Sin faireachdainn car àraid. Agus bidh sinn sabaid an aghaidh nan zombie an seo. Agus Spotted hordes of Ridden closing in on your position. tha againn ri dol. Oh, oh. Dè thachair? Cuideachd nach eil saoghal airson 's gun cluich sinn Swarm. Innsidh mi dhuibh na bhiodh air tachairt. Is an uair sin tha mi a' smaointinn stadaidh sinn, aye. Stadaidh sinn airson an latha. Ach aye, ann an Swarm, tha e caran ann an rounds mar gum biodh, ann an cuairtean, agus bidh thu a' cluiche mar na daoine matha mar gum biodh, is an uair sin na daoine dona, agus tha thu a' feuchainn ri maireachdainn beò nas fhaide na bha a' bhuidheann eile. Tha e spòrsail gu leòr, chan eil e cho math 's a bha e ann an Left 4 Dead 2, chanainn fhèin. Ach tha e math fhaicinn gu bheil daoine a' feuchainn rudan ùra. An ìre mhath ùra, co-dhiù. Aye. Smaointinn gun stad sinn an sin. Ach taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd airson cluicheamaid eile, tha e math a bhith air ais. Agus leig fios ma tha sibh airson barrachd Back 4 Blood fhaicinn, barrachd Splitgate, geamaichean eile. Dìreach cùm fios rium, fàg comment air YouTube, no cuir thugam air Twitter e, ge bith na th' ann. Tha mi an-còmhnaidh deònach is ged molaidhean fhaighinn. Agus aye, tha mi an dòchas video goirid a chur an-àird airson Oidhche Shamhna, ach tha mi aig co-labhairt a-màireach agus Disathairne, is mar sin chan eil mi buileach cinnteach an tachair sin, ach tha mi an dòchas. Dìreach mu dheidhinn geamaichean, oir chan eil fhios agam mur deidhinn-ne. Ach is toil leam geamaichean a tha rud beag eagalach, ach chan eil iad, fhios agad, cho cianail fhèin eagalach sin, fhios agad? So, 's e molaidhean airson trì no ceithir geamaichean a tha rud beag eagalach. Tha iad math airson Oidhche Shamhna, ach cha bhi trom-laighean oirbh, mar gum biodh. Ach co-dhiù, tha mi an dòchas video sin a dhèanamh. Ach canaidh mi oidhche mhath an-dràsta, tha mi an dòchas gum bi deagh Oidhche Shamhna agaibh uile. Agus tha mi an dòchas gu bheil sibh slàn agus sàbhailte sna làithean àraid a tha seo. Ach airson an-dràsta, dìreach canaidh mi tìoraidh agus cumaibh oirbh a' cluiche. Cheers an-dràsta.